majeng ring pangénter acara santukan galah sané becik puniki kapaica ring pasikian titiang. Bapak Kepala Sekolah sané wangiang titiang, Bapak miwah Ibu Guru sané banget tresna sinihin titiang, lan para sisya-sisya SMK PGRI 4 Dénpasar sané sayangang titiang. Sadurung titiang matur amatra, pinih riin sareng-sareng ngastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Majalaran antuk ngucapang panganjali umat. Om Swastiastu. Mogi-mogi sangkaning pasuécan lan asung kerta wara nugraha Ida, titiang ngiring Ida Dané sareng sami ngamangguhang karahayuan lan karahajengan jagat. Ring genah lan galahé sané becik puniki, lugrayang titiang matur amatra sané mamurda ngajegang budaya Bali. Kawéntenan Pulau Baliné pinaka pulau wisata budaya sané sampun kaloktah kantos ka dura negara. Sampun sami uning tur pawikan, punika sami ngranayang jagat Baliné kaparinama olih parajanané. Pulau Seribu Pura, Pulau Surga, Pulau Déwata, miwah sané lianan. Napi sané ngranayang Pulau Baliné kaparinama asapunika? Sané ngranayang Pulau Baliné kaparinama asapunika tur kasenengin olih parajanané boya ja tios. Punika santukan kaasrian palemahan Pulau Baliné. Ngawinang asapunika, iraga sareng sami patut ngajegang budaya Baliné apang tetep asri tur lestari. Yéning budayané rered tur runtuh, pariwisata Baliné pacang taler sayan rered tur padem. Sané mangkin, ngiring baosang asapunapi tata cara mangda budaya Baliné prasida ajeg. Parajanana Baliné saking dumun sampun kaloktah antuk masyarakat gotong royong, nginggilang rasa sagilik saguluk salunglung sabayantaka sarpanaya miwah mempertahankan persatuan lan kesatuan mangda ngamolihang kasungkertaan. Ida dané pamiarsa sané sayangang tiang. Silih sinunggil sané kaanggén nguratiang tur ngwerdiang budaya Baliné inggih punika basa Bali, sastra, aksara, tari-tarian, utawi warisan saking leluhur Bali. Pinaka ngawinang iraga patut bangga dados generasi penerus Bali. Pinunas titiang, sumangdané budayané nénten rusak tur punah. Ngiring sareng-sareng lestariang seni lan tradisi budaya Baliné. Sakadi asapunika, titiang prasida maatur-atur ring galahé sané becik puniki. Matur suksema banget uratiang Ida dané sinamian. Menawi wénten iwang atur titiang, lugrayang titiang nglungsur geng rena pangampura. Om Santi.